Neil Jenkins yn isel, Robin McBride yn galw'n uchel ac yn derbyn. Mae yno i gael i ryddhau Julian Williams, Rupert Moon, Gavin Jones yn ddiogel a redeg y bel nôl at Lanelli. Gavin Jones wedi troi yn effeithiol ar lawr. Do'n i ddim yn disgwyl gweld y bel hon yn cael ei ryddhau, ond mae yno Bezzani a Jenkins. Crocker. Honna oedd i rei, dyna'r swmpad lawr ar hyd y tir. A Geraint Lewis yn ôl. I Gege wedi llithro i ganol y tir. Rupert Moon yn derbyn. Moon yn redeg atyn nhw. Nigel Davies. A'r bel yn dal yn ei ddwylo fe. Mae'n gicos Bilanelli, ond mae'n afantes i'w chwarae gyntaf o bosib. O, ddysgu'r paso hwnna gan Colin Stevens. Ond na dri chwarterwr y tu fas. Fe gan nhw y gicos, ond o ddysgu'r bas yn gynnar. Serch hynny mae yna anaf. Colin Stevens sy wedi cael ei anafu. Ac mae adwedd chwaraewyr yn gallu dweud ambell waith pa mor ddifrifol yw anaf. Rupert Moon yn chwilio am y bwl, chwilio am gynorthwy hefyd. Ar bas na Nigel Davies, wel, ffordd y byd cadwodd ei afel ar hon, dwi ddim yn gwybod a fe nath e hynny. A pan yn cael, wel, a fe, digwydd oedd ni'n ffordd y pryd o'i amgylch efo yna. O, Jason Lewis, wel, mae'n sôn am y trar mae'n mewn yn beryglis. Dwi'n mynd hoff o gweld na, o gwbl. Colin Stevens nawr te, wel, o, nawr te, dyn yn y ffordd yna. Matthew Lloyd oedd yn y ffordd, ond mae wedi cael ei nafu i ysgrifennu, dwi'n meddwl. Na, rwy'n credu falle rhywbeth tebyg. A barniwr thiolwg, eithaf lawr rhywbeth tebyg i Ian Evans yn mynd lawr ar yr un ca yn cael ei dynnu un ffordd a'i gos yn mynd y ffordd arall. Mae Bob Leishon, meddyg, y llaw feddyg fan'na ar y cae gydag e, a rwy'n teimlo fod na anaf drwg i bigwr yn Colin Stevens fel hyn, yn od o debyg i'r hyn digwyddodd i Ian Evans ar yr un cae ac i Mike Gray ar lan yn Rheorci hefyd yn gynharach yn y tymor.